Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kelompok 4 akan memberikan tutorial tentang memberikan suara pada Macromedia Flash 8. Sebelumnya kita buka dulu Macromedia Flash kita. Kita mau mulai dari loading ya. Kita open, buka lembar kerja kita. Oke, ini kita akan memberikan suara untuk loading ini. Pada kotak hitam yang berjalan ini kita akan memberinya suara. Oke, caranya gampang. Klik. Ini harus di awal ya, karena nanti kalau kita naruhnya di sini berarti suaranya mulai dari sini. Kita harus taruh di awal karena biar suaranya dimulai dari awal. Oke, pertama yang harus dilakukan adalah klik file, import, lalu kita pilih import to library. Kita pilih suara yang akan menjadi pengiring kotak hitam tersebut. Saya memilih trains. Diusahakan format filenya dalam WAV karena lebih didukung oleh Macromedia Flash ini. Caranya udah selesai. Ini di sini setelah kita import di library sudah ada trains ini. Kemudian kita coba dulu ya. Oke, suaranya seperti itu. Kita drag, lalu kita dropnya di sini di kotak hitam itu. Nah, setelah itu di sini akan muncul garis. Nah, garis inilah suara dari kereta itu. Kita tes dulu sekarang. Oke, gimana? Bisa? Cukup mudah kan? Oke, untuk yang selanjutnya kita menu. Di menu ini kita ingin saat kita ngeklik tombol home, soal, profil, games, dan lain-lain ini ada suaranya. Bagaimana caranya? Sama seperti tadi, kita klik file, lalu kita import to library. Nah, kita pilih suara apa yang ingin kita masukkan. Kita PC mouse klik ini. Nah, ingat sekali lagi, saya menggunakan file dengan format WAV. Oke, saya menggunakan ini. Ini sudah ada di library. Kita klik library. Nih, tombol teks. Kita di down. Kita taruh di down. Nah, setelah itu baru kita drag and drop. Coba ya. Setelah itu udah, kita coba dulu. Tuh. Ingat, kita masuknya di down, karena kalau di up ini belum diklik dia udah bunyi. Terus kalau di over, dia baru diginiin udah bunyi, belum diklik. Nah, kita di downnya makanya. Oke, sekali lagi ya, klik 2 kali pada tombol ini, terus kita klik down. Di timelinenya kita klik down, terus kita drag and drop lagi. Sudah. Oke, coba lagi. Salah. Ingat ya. Nah, ini jadi down. Salah, harusnya di tombolnya. Di tombolnya. Oke, di tombol. Tuh. Oke, untuk profil games materi dan exit juga bisa kita gunakan cara yang sama.
Oke, kita skip aja ya. Lalu ke materi. Materi ini ingin kita kasih suara. Suaranya seperti apa? Ini sebelumnya home, next, preview, exit ini juga bisa kita memberinya suara. Seperti tadi, file, import to library, mouse click. Oke. Klik 2 kali pada home ini. Ingat di tombol kita drag and drop. Oke. Kita coba ya. Oke. Untuk next, preview, exit juga bisa digunakan cara yang sama. Kalau begitu kita masukkan lagi import to library. Misalnya kita masukkan, ingat ya teman-teman, formatnya adalah WAV. Oke, ini kita masukkan di sini. Ini maka jadinya akan seperti ini. Kalau kita masukkan ke background. Halo teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan belajar persegi. Tuh, contohnya seperti itu, mudah kan? Oke. Setelah itu kita bisa memasukkan file suara lain, misalnya di menu nih kita kasih suara. Oke. Suaranya suara musik pengiring. Oke. Ini kita backgroundnya. Oke, sekarang kita coba. Nah, gimana teman-teman? Mudah kan cara masukkan suaranya? Oke, terima kasih. Maaf bila ada kesalahan. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.